Buah adas, yang berasal dari tumbuhan Phoenicellum vulgar Mill, memiliki beragam manfaat yang luar biasa. Kaya akan nutrisi, buah adas telah digunakan secara tradisional untuk meredakan mules, sariawan, dan batuk. Selain itu, kandungan korigensinya membuatnya menjadi pengawet alami tanpa efek samping yang berlebihan. Di samping itu, buah adas juga dapat digunakan sebagai campuran dalam acar mentimun untuk membantu mengurangi reaksi alergi pada orang yang tidak tahan. Tak hanya itu, buah adas juga telah terbukti memiliki sifat sebagai obat kuat yang dapat memberikan manfaat tambahan bagi kesehatan secara menyeluruh.